Hallo un welkom trigj hia no Läwendje Fäa Videos. Mien Nomen es Mary Fair. Dankscheen fa wada trigjkomen met ons toop en Gott sien Wuat nenkjikjen. Un soo, wie sent nu en daut tweede Poat von wua wie kjikjen no Hosea 14, wua Gott deed eene Norecht schekjen no siene Menschen, de Israeliten. Un soo, hee haud eene Norecht fa an, daut see sullen sikj omkjieren, ooda hee wudd eene Strof brinjen opp an. Un en dit Kapitel, doa deed Hosea an sajen, woo see sellen trigj no Gott gonen un sikj omkjieren. Un waut Gott well doonen fa an. Un vondoag woa wie wieda gonen met kjikjen, waut fa Sinden see hauden loten en äa Läwen nenkomen, waut see sellen to Gott bekjanen. Un soo, wie wellen aunfangen met Varsch 4. Daut sajcht es dit: Aschur woat ons nich halpen. Wie woaren ons nich opp Pieed veloten. Wie woaren nich mea sajen, daut de Dinja onse Jetta sent, dee wie selfst jemoakt haben. De Weisen finjen Jnod met die. Un soo, wie kjennen hia seenen, daut de israelitische Menschen, dee hauden sikj aul fang veloten opp aundre Prinzen, waut doa rom an wieren. Un see hauden sikj aul fang veloten opp waut see hauden. Un soo, see hauden faulsche Jetta jemoakt fa sikj selfst toom aunbäden. Un soo, wie kjennen hia seenen, woo krakjt see wieren en de Sind nenjefollen. Un soo, hia es daut Dinkj, daut wia nich met eemol een Dach, dan fungen see sikj deep en de Sind un see wisten nich, woo see doa wieren hanjekomen. Doa es een Prädja, hee haud dise Schreftstäd ea studieet un hee haud een goodet Bilt von woo daut wia es met Menschen, wan dee en de Sind nenfaulen. Un soo, hee sajcht, daut es dit von eene kjarpaliche Krankheit. Hee sajcht, een Mensch, dee kjnat nich met eemol hastich een Dach toop un dan es daut krakjt doa passieet, daut de Mensch es krank jeworden. Meist emma dan es daut een Prozess, wua de Kjarpa fa Wäakjen ooda Moonaten aul haft jeschauft un met waut. Un veleicht kjemt doa ieeschtlich eene Entzündung aun. Un dan kjemt daut veleicht, dan fangt daut aun to wausen. Un dan Mensch fangt aun, veschiedenste Dinja to spieren. Veleicht meed sennen, ooda haft nich mea Appetit toom äten, ooda dee feelt sikj schwak. Un dan deit de Kjarpa toopschorren. Un soo, dit es dus, dit es waut daut deit, wan de Sind en ons Hoat nenkjemt. Soo, daut es een bät, eena wudd kjennen sajen, soo es eene Entzündung. Daut eensjemol wausst daut stell. Un daut brinjt daut eena nich soone jeistliche Appetit haft, aus eena ea jehaut haft. Un dan fangt eena sikj jeistlich aun schwak to feelen un meed to feelen. Un dan kjemt daut, wua eena toopkjnat em Jeistlichen. Un soo, wie seenen dit Biespel von Petrus, wua hee daut veläajent, daut hee Jesus kjanen deed dreemol. Daut kjeem nich met eemol hastich, dan wia hee bat doa, dan haud hee bloos daut veläajent, daut hee Jesus kjanen deed. Oba daut haud soo bie sacht aunjefongen. Un soo, daut wia een sachtet Vedoawen, waut en sien Läwen passieren deed. Soo, en Petrus siene Sind, dee funk aun met Huachmoot. Un wiels hee dän Herrn säd: "Ekj woa die niemols veloten. Ekj woa stoawen fa die." Dan daut näakjste Mol dan seenen wie, daut hee es enjeschlopen, wiels Jesus sajcht, see sellen oppbliewen un bäden. Un dan nemt hee daut Schwieet, wan hee daut Schwieet haud sullt wajchlajen. Un soo, Jesus säd de Jinja daut en Matäus 26, 31, daut dise Nacht woa jie junt oajren äwa mie, wiels daut steit jeschräwen: "Ekj woa dän Schophoad schlonen un dan woaren de Schop von de Häad uteneen rannen." Un soo, Gott haud an daut jesajcht, daut see sikj wudden vespreeden un see wudden wajchrannen von am. Un oba Petrus, dee jeit wiet hinjaraun seenen, waut daut woat met Jesus jäwen, wiels dee am haud faustjenomen. Un soo, hee jeit krakjt en de Vesieekjunk nenn, wua Jesus säd, wua hee wudd nenfaulen. Un soo, Sind es een hinjalastjet Dinkj. Un daut deit ons Hoat hoat moaken, wan wie daut en ons Läwen nenn loten. En Hebräa 3, Varsch 13, doa sajcht daut: "Rät junt unjarenaunda aule Dach Moot too, soo lang aus daut noch vondoag heet, daut sikj von junt kjeena derch de aunjeschmäarne Sind hoat moaken lat." Un soo, de Fient, dee moakt Sind goot loten to ons. Un wie motten doa kloa un waka sennen, daut wie daut weeten, daut daut es, woo hee schaufen deit. Un soo, oba wan wie han en de Sind nenjejäft, daut Gott es jnädich un hee well han, daut wie sellen trigj no am komen un ons omkjieren, krakjt soo aus hee well han, de Israeliten sellen. Gott leeft ons. Un soo krakjt soo aus met eene kjarpaliche Krankheit, doa es eene Tiet, wua eena mott stoakj jemoakt woaren, wua eena de Appetit trigj kjricht. Un krakjt soo es daut en eenem sien jeistlichet Läwen. Un ekj jleew, daut es wua Varsch 5 von räden deit. Daut rät von dise Tiet, wua Gott ons deit oppfreschen, wan wie ieescht sent rajcht jemoakt met am, daut hee well dee Dinja heelen, wua wie jesindicht haben. Un soo, hee sajcht, es daut: "Ekj woa äa Wadaspenstet heelen." Un hee woat äare Sind von wajchwaundlen. Soo, dit meent, daut hee woat äare Sind von wajchwaundlen heelen. Un woat an von Hoaten goot sennen. Mien Oaja woat sikj von an wajchdreien. Un soo Gott rät hia von de Tiet, wua hee an woat heelen un vejäwen. Un daut meent nich, daut äwa Tiet deit Gott ons vejäwen. Hee kaun ons fuaz opp de Städ vejäwen, oba hee deit heelen. Hee deit ons heelen en de Tiet un deit ons trigj doahan brinjen, wua wie jesunt sent en am. Ekj jleich sea de näakjste poa Varschen, daut wua hee von rät, waut Gott wudd doonen, wan see sikj wudden omkjieren un trigj no Gott dreien. Daut hee an wudd vejäwen un heelen. Un hee wudd äa wundet Hoat heelen. Hee wudd an bat doa brinjen, daut see wudden jesunt sennen un wausen. Wua doa wudd nieet Läwen rutkomen. Hee wudd an brinjen doa, bat doa, daut see wada Frucht deeden brinjen fa am. Un Varsch 6 sajcht, daut es dit: "Ekj woa aus een Deiw opp Israel sennen, soo daut aus een Lilie bleejen deit, soo woat see woat Wartlen schmieten, soo aus de Beem en Libanon." Soo, doa wia en de Somma un en däm Hoafst kjeem doa een sea dikja Deiw emma opp daut Launt. Un soo de Menschen wieren sea froo fa daut, wäajen daut wia soo een Wota, waut fa dee Dinja wia, waut doa wausen deeden, daut wia, daut brocht Läwen. Un soo dit wudd een Bilt sennen, waut see wudden haben kunt sea vestonen. Un soo, en Varsch 7 sajcht hee, see woat breede Asta kjrieen un schmock loten aus een Olivenboom. See woat scheen rikjen aus de Libanon. Un de Israeliten woaren wada unja mien Schauten setten un Jeträajd to äten haben. Soo, dit es bloos een wundaboaret Bilt, daut see wudden wada unja Gott sien Schutz setten un see wudden aules haben, waut an fälen deed. See woaren bliewen aus een Wienrank un scheen rikjen aus de Wien von Libanon. Efraim woat kjeen Jebruck fa Jetta haben. See woaren no mie horchen un ekj woa junt leiden. Ekj woa aus een Tannenboom fa junt sennen un du woascht diene Frucht von mie kjrieen. Dit es bloos een wundaboaret Bilt, waut Gott fa an wull doonen, wan see wudden sikj omkjieren un trigj no am komen un Vejäwunk froagen no äare Sinden. Daut hee wull an bat doa brinjen, daut see wada wudden Frucht brinjen fa am. Fa dee, waut doa wudden trigj no Gott komen, hee wudd an jesunt moaken un an halpen wausen un utspreiden no aundre Lenda. Daut es, waut sien Plon wia fa siene Menschen, fa de Israeliten, daut see sikj sullen utspreiden no aundre Lenda un dee Hopninj brinjen. Un soo, wua see eemol drieech un ladich wieren, wull hee an nieet Läwen brinjen. Un hee wull an aus een fruchtboara Goaden moaken. Meist gaunz von daut Buak von Hosea, daut rät von de Menschen em Gaunzen. Oba hia en de latste Varsch seenen wie daut, woo Hosea dit brinjt to de perseenliche Menschen. Hee well haben, de perseenliche Mensch saul sikj ver Gott hanstalen un jäwen no Vejäwunk. Hee sajcht en Varsch 10: "Wäa es soo kluak, daut hee dit vesteit? Wäa haft Vestentnis, daut hee dit ensitt? Un däm Herrn siene Wäaj sent rajcht, un dee, wäa jerajcht es, helt sikj aun dee. Oba de Sinda vestaupt sikj aun dee." Un soo, daut es dus, wan hia Hosea hia twee Wäaj utlajen fa an. Un wie wudden kjennen sajen, wan daut sajcht, wäa soo kluak es, daut hee dit vesteit, wie wudden kjennen sajen, wäa doa weis es. Hee sajcht, jie kjennen wieda bliewen en jun Waundel en de Sind, oba dan kjemt doa Vedoawen un Gott woat junt strofen fa dee Dinja, waut jie jedonen haben. Ooda jie kjennen junt no Gott dreien un junt omkjieren un Gott well junt vejäwen, heelen un junt wada bat doa saten, daut jie kjennen en sien Schauten setten. Hee well junt bat doa brinjen, daut jie wada Frucht brinjen fa am. Un soo, daut es, waut Gott well doonen fa an, wan see wudden sikj omdreien, trigj no am. Gott sien Velangen wia uk, daut hee wull daut Bunt nie moaken, waut hee met an jemoakt haud. Un see hauden daut vesproaken, daut see wudden daut hoolen, oba see hauden äa Poat jebroaken. Oba Gott wia tru, wan siene Menschen uk nich tru wieren. Un jo, daut oole Bunt, doa musten Opfa jebrocht woaren fa de Sinden. Oba noch emma wull Gott, Gott wia hinjaraun no een jebroakenet Hoat. Hee wull dee Opfa auleen, daut wia nich dee, wua hee hinjaraun wia. Hee wull emma han, daut dee sullen truhoatich sikj omkjieren to am. Un soo Gott es hinjaraun de Menschen äare Hoaten. Un soo, du un ekj brucken dise Doag nich Opfa brinjen to Gott. Oba wäajens Jesus selfst es daut Laum jewast, eemol fa emma aule Sind betolen. Oba Gott es noch hinjaraun, daut wie ons doonen omkjieren no am. Ekj weet nich, aus du es vondoag wäa dit kjikjen un dit horchen, un du hast noch niemols dien Läwen jejäft no dän Harn Jesus Christus. Du hast noch niemols dien Gloowen jesat opp de foadje Oabeit, waut Jesus haft jedonen fa die aum Kjriez. Dan mien Jebäd es, daut du woascht daut dän ieeschten Staup moaken en dien jeistlichen Waundel. Daut es de ieeschte Staup, waut doa mott sennen. Ons omkjieren, ons Gloowen saten en dän Harn Jesus Christus un de Vejäwunk kjrieen fa onse Sinden, waut hee doa haft väajebrocht fa ons. Oba dee von ons, waut aul han veleicht met Jesus aul lang jewaundelt, wie kjennen nich sajen: "Oh, ekj sie nu opp de Städ, mie ploagt de Sind bloos nich mea. Ekj sie opp eene sechre Städ un doa es bloos nuscht, waut ekj jleew, waut mie kaun Schoden doonen." Wie kjennen soo ful woaren en ons christlichet Läwen, daut wie en de Jefäadlichkjeit nenfaulen, krakjt soo aus de Israeliten deeden. Un soo, wie motten emma wada onse Hoaten bewoaren un uk froagen Gott, daut hee ons saul unjasieekjen. Wie motten onse Uagen hoolen opp Jesus un nich no de Dinja, waut doa rom ons sent. Wäajens eenjemol dan denkj wie bloos aun wesse Sinden, oba wan ekj miene Uagen von Gott rauf näm un doo dee opp de Dinja saten, waut doa rom mie sent, un mie opp dee veloten un dee von Erfellunk finjen, dan es daut eene Sind. Un soo, daut es wichtich, daut ekj mien Hoat doo unjasieekjen: Herr, wua sto ekj ver die? Soo, wie wellen fief Dinja een bät äwagonen. Waut kjenn wie lieren von dit Buak, dit Breef von Hosea? Un daut ieeschte es daut, daut Sind, daut leit emma no, daut wie confused woaren, daut wie Gott vejäten un daut daut Schoden en ons Läwen nenbrinjt. Un dan Numma twee es, perseenliche Sind, daut blift niemols vestoaken. Gott deit daut openboaren. Un soo, wan wie jleewen, daut wie kjeene Sind vestoaken, onen daut daut woat openboat woaren, Gott sitt aules, waut en onse Hoaten es. Un dan Numma dree es, daut Gott blift tru, wan wie uk nich tru sent. Es daut nich wundaboa? Siene Menschen wieren nich tru jebläwen to am, oba hee blift tru. Krakjt soo es daut met ons uk. Wie bliewen nich emma tru to Gott, oba hee blift tru to ons. Un dan Numma vea es, daut bloos Gott kaun ons erleesen un ons fresch ver am rajcht hansaten. Un soo, Gott, dee jinkj bloos wiet, om siene Menschen trigj no sikj selfst brinjen, wäajens hee leeft an un hee leeft ons krakjt soo. Un Gott wia wellich, daut hee fa mie un die sienen eejnen Sän schekjen deed, soo daut wie kunnen rajcht jemoakt woaren ver Gott. En Reema 5, Varsch 8 sajcht et: "Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren." Soo, wiels wie noch Sinda wieren, Jesus storf fa ons, wiels wie kunnen nuscht met onse eejne Sind doonen. Ons fält een Vemedla. Ons fält, daut Gott sien Sän deed stoawen fa onse Sinden. Un soo, un dan Numma fief es, daut Gott well daut Baste fa siene Menschen. Hosea haud dän Roop, waut eena niemols wudd wellen. Un oba hee wort beroopt, daut hee sull Gott deenen. Un met daut kjeem een Pries. Jesus muak daut sea kloa to siene Jinja, daut am nofoljen, daut haud een Pries. En Matäus 16, Varsch 22, doa sajcht Jesus to siene Jinja, es dit: "Wan wäa met mie metkomen well, mott hee von sikj selfst vejäten un daut Kjriez opp sikj nämen un metkomen." Dit meent nich, daut wie von ons selfst vejäten, aus wie nich mea sent, oba dit meent soo väl, wie läwen nich mea fa ons selfst, oba wie wellen fa Jesus läwen. Daut wie wellen krakjt doonen, waut ons daut kosten woat em Läwen, waut wie woaren motten oppjäwen. Daut wie oppjäwen, soo daut wie kjennen met Jesus metgonen un daut wie kjennen siene Jinja sennen. Un soo, dit meent soo väl, daut ekj well nich mea fa mie selfst läwen, oba ekj well bloos fa Jesus läwen. Ekj weet nich, woo du best vondoag, oba wan ekj aunfang fa mie selfst to läwen, dan sie ekj sea hastich, see ekj Dinja en mien Läwen, waut doa sent nenjekomen, waut doa nich von Gott sent, waut mie en de Sind nenbrinjen. Un soo, Gott sieekjt nich no Menschen, waut doa doonen eenjemol am nofoljen. Hee sieekjt no Menschen, waut am tru nofoljen un waut doa bliewen en sien Wuat un waut doa daut doonen utläwen. Un soo, waut doa doonen am nofoljen, krakjt doonen, waut see doa motten oppjäwen. Gott siene Leew fa ons, dee es daut selwje jistren un vondoag un fa emma. Un soo, Gott leeft die. Un ekj hop, daut es een Dinkj, waut kloa rutkjemt vondoag, daut Gott leeft die un hee es tru to die, wan wie aus Menschen am nich emma tru sent. Un soo Gott sajcht, wan wie onse Sind doonen bekjanen, hee es tru un hee deit ons de Sind vejäwen. En 1. Johanes 1 Varsch 9, doa sajcht daut, wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons onse Sinden un reinicht ons von aule Onrajchtichkjeit. Soo, wan wie onse Sind bekjanen, hee es tru un jerajcht un vejeft ons de Sind. Un soo, ekj weet nich, wua du die finjst vondoag. Daut, veleicht hast du aul een Stoot met Jesus jewaundelt, oba dit es eene Tiet, wua du hast daut Jefeel, daut Gott well han, daut du saust am Rum jäwen, daut hee kaun dien Hoat unjasieekjen. Hee well emma han, daut wie sellen ver am oppstonen un sajen: Herr, wies mie, wua ekj Städen en mien Läwen hab, wua ekj sie ful jeworden en mien christeljet Läwen, wua ekj hab veleicht Däaren oppjeloten, waut ekj nich haud sullt opploten, wua de Fient haft kunt Dinja en mien Läwen nenbrinjen, waut nich von die es. En Psalm 139, Varschen 23 un 24, daut sent bloos wundaboare Varschen. Un ekj bäd, daut dit woat ons Jebäd sennen fa vondoag. Daut sajcht: See emol, woo daut met mie steit. Unjasieekj mien Hoat, proow mie ut un see, woo ekj daut meen. Un see emol, auf ekj opp däm beesen Wajch sie, un leid mie opp dän eewjen Wajch. Daut es soon goodet Dinkj, wan wie kjennen ver Gott gonen un sajen: Herr, unjasieekj mie, wua en mien Hoat, wua en mien Läwen sent doa Dinja, waut die nich jefaulen? Wua en mien Läwen sie ekj nich tru to die? Un daut wie wudden am tru sennen, daut wie wudden am deenen krakjt doonen, waut daut kosten deit, un daut wie emma wada wudden am sajen: Herr, unjasieekj mie, soo daut ekj kaun ver die stonen em Rajchten, un daut du kaust Frucht brinjen en mien Läwen. Un daut ekj daut Läwen kaun soo utläwen, aus die daut jefaulen deit. Un daut ekj wudd die emma opp dän ieeschten Plauz hoolen en mien Läwen. Soo, daut es mien Jebäd fa vondoag fa ons. Soo, komt trigj näakjstet Mol. Un dan woa wie noch no eene Schreftstäd kjikjen, no woo wichtich daut es, daut wie Gott kjanen un am doonen nofoljen. Gottes Säajen to junt dise Wäakj.